Baik, untuk sesi kali ini kami akan membahas dan juga mengimplementasikan prosedur pemeriksaan pada kasus pasien bernama Nyonya I berusia 63 tahun yang dirawat di rumah sakit dengan diagnosis medis berupa tuberkulosis paru. Nah, keluhan utama yang ada itu berupa demam selama 3 hari disertai mimisan dan juga muntah. Nah, pada pemeriksaan tanda vitalnya itu menunjukkan kondisi yang relatif stabil. Namun, pada pemeriksaan sistem pernapasannya itu ditemukan adanya bunyi pernapasan tambahan berupa rongki. Nah, bunyi pernapasan tambahan berupa rongki ini menandakan adanya penumpukan sekret di saluran pernapasan. Untuk itu, kita perlukan intervensi berupa fisioterapi dada dan batu efektif untuk membantu Nyonya I untuk dapat melancarkan pernafasannya. Diharapkan pada seluruh tenaga kesehatan yang melakukan prosedur dengan pasien TBC ini dapat memakai masker untuk mencegah kontaminasinya. Selamat siang Ibu. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Nes Kristina. Di sini sama rekan saya. Saya Narsjihan. Di sini saya akan melakukan prosedur fisioterapi dada dan batu efektif. Sebelumnya beritahu dengan Ibu siapa? Nama saya Indri. Usia berapa Ibu? Sekarang umur 63. Oh baik, nanti saya akan melakukan pengecekan di dalam buku riwayat Ibu ya. Di sini kita akan melakukan fisioterapi dada dan batu efektif. Di mana tujuannya? Nah, tujuannya sendiri adalah untuk memperlancar saluran pernapasan ibu, dimana biasanya kan kalau saluran pernapasan untuk ibu dengan riwayat tuberkulosis, ibu punya sakit tuberkulosis itu biasanya terdapat penumpukan dahak ataupun sekret di area saluran pernapasan. Nah, sehingga diindikasikan untuk dilakukan fisioterapi dada dan juga batu efektif. Nah, untuk waktunya sendiri sekitar 30 menit dari Ibu, apakah bersedia? Boleh? Baik, untuk prosedur pertama kita akan melakukan fisioterapi dada terlebih dahulu ya Ibu. Baik, saya akan menutup tirainya. Setelah menutup tirainya, saya akan mencuci tangan. Mencuci tangan, memakai masker, dan akan memakai sarung tangan. Baik Ibu, saya akan melihat riwayat Ibu ya. Di sini benar dengan atas nama Ibu Indri, usia 63 tahun dan memiliki riwayat tuberkulosis paru ya. Betul. Nah, di sini baik. Selanjutnya saya akan melakukan auskultasi terlebih dahulu pada Ibu ya. Ibu apakah dapat menyerang ke samping? Ini kakinya nih. Nggak apa-apa Ibu. Saya akan melakukan auskultasi pada Ibu. Ibu bisa melakukan tarik nafas seperti biasa. Baik Ibu, ternyata setelah saya auskultasi, ternyata Ibu ditemukan terjadi penumpukan sekret di area atasnya Ibu ya. Nah, untuk yang prosedur pertama, saya akan meminta Ibu untuk meminum air hangat terlebih dahulu supaya dapat mempermudah pelancaran sekretnya. Ini dihabiskan apa boleh didikan? Boleh dihabiskan. Baik. Ibu, untuk yang pertama di sini saya akan mengajari Ibu posisi terlebih dahulu ya Ibu. Di sini Ibu dapat 3 posisi. Yang pertama, Ibu apabila ada dinding, Ibu bisa bersandar di dinding dan akan memberi bantal di sampingnya seperti ini. Untuk posisinya ini namanya semi forward, jadi Ibu bisa bersandar di dinding. Itu untuk posisi yang pertama. Kemudian untuk yang posisi yang kedua, Ibu dapat menggantungkan kakinya, ya. Kayak gini ya, kemudian bantal nanti dapat ditaruh di pakaian Ibu dan Ibu tangannya menjuntai ke bawah dan membungkuk ke bawah. Iya. Nah, ini untuk posisi yang kedua karena letaknya ada di sini. Ibu untuk posisi ini apa lebih nyaman? Bisa lebih nyaman. Oh, baik, lebih nyaman. Nah, untuk ke posisi yang ketiga, Ibu di sini nanti Ibu dapat berbaring, dapat tidur terlentang. Ya, kemudian permisi Ibu, untuk bantalnya bisa ditaruh di tengah lutut Ibu di sini.
Nah, ini untuk posisi yang ketiga ya Ibu. Nah, setelah ini saya akan melakukan clapping dan vibrasi pada Ibu. Ibu apakah bisa untuk kembali duduk? Nah, untuk setiap posisi tadi dapat Ibu lakukan 10-15 menit. Nah, itu posisi yang kedua dan ketiga Ibu dapat lakukan posisinya setelah Ibu merasa nyaman pada posisi 1. Nah, Ibu sekarang saya akan melakukan mengajari Ibu untuk teknik pernafasan selama akan dilakukan clapping dan vibrasi. Untuk Ibu nanti dapat menghirup nafas 2 kali, duanya, kemudian dapat menahannya 2 detik, kemudian dapat dihembuskan selama 4 detik. Jadi 2, 2, 4. Ibu bisa mencobanya terlebih dahulu. Jadi yang pertama Bisa menarik nafas 2 detik, ya. kemudian menahannya 2 detik, dan menghembuskan 4 detik. Saya coba yang ini. Iya. Agak sesek soalnya. Nah, Ibu nanti bisa melakukan seperti itu selama saya clapping dan vibrasi ya, Bu. Selanjutnya saya akan melakukan gerakan clapping. Ibu dapat maju. Berarti itu akan saya terus-terusan kayak gitu ya Mbak nafasnya? Iya. Seperti itu. Ini saya bungkuk apa gimana ya? Senyamannya itu agak bungkuk, ya. Gini? Iya, bisa. Nah, untuk yang pertama saya akan melakukan clapping. Ibu bisa bernafas. Nah, Ibu bisa bernafas seperti tadi ya. Ya. Bisa dihembuskan. Nah, sudah saya clapping Ibu. Setelah di clapping nanti dapat divibrasi. Untuk vibrasi sendiri saya akan melakukan penggetaran ketika Ibu menghembuskan nafas. Jadi Ibu menarik nafas, kemudian saya akan menggetarkan. Baik Ibu, begitu ya Ibu untuk caranya. Ibu dapat melakukannya maupun mengulanginya di rumah agar dapat mengencarkan dahak Ibu seperti itu. Berarti nanti kalau ini kan posisi saya duduk, nanti dicoba lagi sama kakinya yang gantung tadi ya. Iya, Terus bisa. yang berbaring. Iya. Nah, saya bingung Mbak kalau yang berbaring itu clapping sama vibrasinya di bagian mana, di sebelah mana? Nah, untuk yang berbaring karena posisinya sekretnya Ibu ada di sebelah kiri atas, Ibu nanti saat berbaring dapat di area di depan Ibu. Oh, berarti Iya, di sini. iya benar. Nanti Ibu dapat meminta bantuan dari keluarga Ibu untuk melakukan seperti yang saya jelaskan tadi. Jadi untuk Ibu bisa beritahu untuk keluarganya apabila di clapping nanti posisinya tangannya dirapatkan dan sedikit menyembung, kemudian dapat ditepuk-tepuk di area yang saya sebutkan tadi. Ya. Sedangkan untuk vibrasi, iya benar Ibu. Kemudian untuk vibrasi, Ibu tangannya di sini, kemudian nanti dapat digetarkan ketika Ibu menghembuskan nafas. Ya, itu dari Ibu masih ada yang ingin ditanyakan? Udah ada, nggak ada sih Mbak, udah jelas. Nah, baik Ibu, selanjutnya dapat diteruskan oleh teman saya untuk prosedur batuk efektif ya Ibu. Saya permisi Ibu. Terima kasih. Baik, permisi Ibu Indri. Ya sebelumnya perkenalkan ya Ibu, saya Nasjihan. Nah tadi karena prosedur untuk fisioterapi dadanya sudah dilakukan sama Nurse Christina. Nah sekarang waktunya untuk kita melakukan bersama-sama terkait dengan batuk efektifnya. Nah mungkin sebelumnya Ibu, saya izin untuk mempersiapkan alat-alat terlebih dahulu. Nah jadi di sini kita yang pertama bisa mencuci tangan 6 langkah terlebih dahulu. Kemudian setelah kita melakukan cuci tangan, kita bisa lanjutkan dengan memakai sarung tangan bersih.
Nah, karena sebelumnya tadi kita juga sudah memakai masker, kita bisa tutup area privasi pasien terlebih dahulu. Nah, setelahnya kita bisa memposisikan pasien. Jadi Ibu Indri, permisi Ibu bisa duduk, gerak ya. Nah, Ibu bisa posisi seperti ini saja ya Bu ya. Nah, jadi di sini saya izin menjelaskan ya Bu ya untuk prosedurnya. Nah, untuk yang pertama, nanti Ibu bisa menyatukan antara jari tengah sebelah kanan dengan jari tangan bagian tengah sebelah kiri, nanti bisa dihubungkan di atas perut Ibu. Tepatnya di bawah payudara. Nah, Ibu tahan di situ. Nah, nanti Ibu bisa sambil menghirup udara lewat hidung sekitar 4 detik. Kemudian Ibu bisa tahan 2 detik saja dan dihembuskan lewat mulut. Nah, untuk penghembusan lewat mulut ini Ibu bisa memposisikan mulut Ibu itu agak sedikit mencucu. Nah, itu nanti bisa dilakukan sekitar 3-4 kali. Nah, pada tahap proses pernapasan yang terakhir, nanti prosesnya berubah Ibu. Jadi untuk ditahan nafasnya itu sebanyak 3 detik saja. Karena tadi kan sebelumnya 2 detik ya. Nah, untuk yang tahap terakhir nanti 3 detik. Nah, untuk penghembusannya nanti bisa dihembuskan secara kuat lewat mulut. Jadi bisa langsung dihembuskan kuat dalam keadaan nanti si dahaknya bisa ikut keluar. Nah, nanti bentuknya itu kayak niup apa kayak batuk Mbak? Kayak batuk, jadi kayak langsung gitu ya Bu. Nah, nanti untuk posisi bahunya Ibu bisa diangkat, kemudian dadanya bisa direlakskan dan dibuka lebar-lebar gitu ya Bu ya. Jadi Ibu bisa kita mulai ya Bu ya. Saya Bu posisikan tangannya. Oke. Tarik nafas, tahan 2 detik, hembuskan pelan. Oke, tarik nafas lagi, tahan 2 detik, hembuskan pelan. Oke, tarik nafas lagi, tahan, hembuskan pelan. Nah, untuk yang tahap terakhir ini, Ibu akan mengeluarkan dahaknya Ibu ya. Jadi kita bantu dengan alat untuk menampung dahak Ibu. Nah, nanti akan saya posisikan begini Ibu, bantu aja. Ini langsung aja. Iya, langsung aja. Baik Ibu, bisa dipegang, oke. Tarik nafas, tahan 3 detik. Kemudian batukkan Ibu. Oke. Nah, di sini untuk dahaknya sudah keluar ya Bu ya. Jadi kita nanti karena ini pasien TBC, jadi nanti untuk wadah tempat si sputumnya ini nanti bisa ditutup rapat-rapat agar tidak menular ke tenaga kesehatan maupun ke pasien yang lain. Oke. Nah, setelah itu kita bisa kita tisukan area mulut pasien. Oke, kalau udah selesai kita buang. Nah, untuk yang selanjutnya nanti pasien bisa disuruh untuk meminum air. Nah, setelah proses prosedur minum selesai, kita bisa lanjutkan dengan pengauskultasi pada area lapang paru pasien. Jadi Ibu, saya izin untuk melakukan pengecekan ya Bu ya untuk seluruh lapang paru Ibu. Kita bisa menggunakan stetoskop. Kemudian kita bisa lakukan prosedur. Jadi makin lega ya Mbak? Iya. Oke, ini. Oke Bu, jadi dari sini kita bisa lihat kalau dari suara rongki Ibu ini udah sedikit berkurang ya Bu ya. Nah, mungkin untuk prosedur ini bisa dilakukan secara mandiri nanti bersama keluarga atau bersama tenaga kesehatan lainnya juga gitu ya Bu ya. Nah, dari sini ada yang ingin ditanyakan? Nggak ada sih. Nggak ada. Nah, bagaimana perasaannya Ibu setelah tadi lega, terus saya kira tuh bakalan susah untuk mengeluarkan batuk yang tadi, yang latihan tadi, karena kayak menurut saya awal-awal tuh kayak kok ini batuknya dibuat-buat, tapi ternyata pas
kan tadi juga tarik Iya. nafas, ditahan, jadinya lebih lega rasanya karena darahnya juga udah keluar. Oke, alhamdulillah ya Bu ya. Nah, jadi dari sesi prosedur kali ini pemeriksaan terkait fisioterapi dada dan juga batu efektif udah selesai ya Bu ya. Nah, nanti sekiranya dari Ibu ada yang ingin ditanyakan atau butuh bantuan, nanti bisa pencet tombol aja. Nanti kita akan datang untuk mengecek Ibu kembali. Begitu ya Bu ya. Terima kasih, ya. Jadi ketika sudah selesai, nanti dari tenaga kesehatan bisa mendokumentasikan temuan hasil apa aja yang ada dari prosedur yang sudah dilakukan, seperti itu. Nah, mungkin cukup sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.